Wel, tro yma, does dim rhaid dewis yr hafaliad hyd yn oed. Reit, maen nhw wedi rhoi y gwerthoedd iddo chi. Ydych chi sgwennu'r gair os ydych chi isio. Does dim rhaid gwneud hynny hyd yn oed. Chwaith. Un marc ydy hwn. Iawn, felly da ni jyst yn am newid. So, foltedd ydy 9. Dwi'n dod yr unedau fewn, jyst i ddangos cadw cynnwyr clir yn fy ngwaith i. Iawn, a mae hwnna yn gwneud 15 ohm. Okay. Wel, chi'n rhoi batri mwy, dwch hwnna, Ceryn sy'n cynyddu. Dwi'n meddwl bod rhan fwy yn cael hwnna hefyd yn gwybod. Ceryn yn cynyddu. Unrhyw un sydd ddim yn cael hwn, sy'n neud yr arholiad yma, mwy na thebyg, mae oherwydd bod chi'n meddwl bod o'n bod ateb rhy syml. Chi eisiau bod yn glyfar, chi'n neud y cyfrifiad, mae'n cynyddu 1.8 am. Diolch yn gofyn am hynny, gen marc ddim am hynny. Right? Just gofyn am cynyddu ydi o. Dyna diwedd C a Ch.